Guten Tag und willkommen, c'est l'heure de Zollfrei, libre de douane, pour tout savoir sur l'actualité du bas de Württemberg. Ils se disent européens patriotes contre l'islamisation de l'Occident. Le mouvement Pegida ne faiblit pas à Karlsruhe, ni son contre-mouvement pour la solidarité et la tolérance. Les deux camps se retrouvent régulièrement dans la rue pour manifester. Les manifestations se succèdent donc au centre-ville et les commerçants de Karlsruhe perdent patience. En un mois, ils ont perdu l'équivalent d'un jour entier d'ouverture, tant le client se fait rare. 5 jours s'étaient écoulés depuis la dernière manifestation du mouvement Pegida, mais elles ont repris de plus belle. Mardi, c'était la 6e du genre. Elle s'est jouée tout autour du bureau de poste de Karlsruhe. Le conseil municipal de la ville et les commerçants se sont rassemblés sur la place ce soir-là, une véritable épine dans le pied. Also es hat sich einfach in den letzten Wochen gezeigt, dass wir ab 16:30 Uhr hier die Geschäfte theoretisch schließen können. Es kommt keiner mehr rein, es kommt keiner mehr raus. Es ist ein riesen Polizeiaufgebot. Die Kunden sind abgeschreckt. Es hat irgendwie auch keiner die Motivation, hier in der Straße zu bummeln und einzukaufen. Also das heißt, uns fehlt da jedes Mal 2,5 Stunden Öffnungszeit. Le maire de la ville a analysé la situation et répond à la colère des commerçants. Pegida hat das Recht, eine Demonstration in Karlsruhe zu machen. Sie haben auch das Recht, sich den Ort auszusuchen. Wir würden uns nur jetzt wünschen, dass es vielleicht vom Stephansplatz verlegt wird auf einen anderen Platz, zum Beispiel Friedrichsplatz. Aber andererseits ist auch nicht das Interesse, jetzt hier von den Leuten, die hier wohnen, einfach irgendwas ein Problem woanders hinzuschieben. Also wenn es woanders stattfindet, dann müsste es dort auch wesentlich weniger problematisch sein. Cette fois, les blocages se sont élargis, occupant toute la zone entre les rues Amiens, Karl, Sophie, Léopold et la Kaiserstrasse. À partir de 18h30, la Karlstrasse a elle aussi été envahie. 2h30 plus tôt, Amalienstrasse, Ludwigstrasse et la zone de la Poste ainsi que son parking ont été touchés. Les préjudices économiques sont considérables, les commerçants en ont ras-le-bol. Ils sont contre ces manifestations et ont décidé de défendre leurs affaires. Une pétition vient d'être lancée. Wir haben uns dann einfach auch zusammengeschlossen und gesagt, Leute, irgendwas müssen wir tun. Wir können es jetzt nicht einfach zum 7. Mal so hinnehmen, zumal wir mitbekommen haben, dass weitere Demonstrationen auch angekündigt sind, auch wieder dienstags und auch in den nächsten Wochen. Und wenn man das einfach hochrechnet, ist es der Wahnsinn, dass uns hier in einem Monat Arbeitstag, wirklich ein Arbeitstag komplett verloren geht, weil keine Kunden in unsere Geschäfte kommen. Und damit haben sich eigentlich sofort alle auch bereit erklärt. Und alle Geschäftsleute hier in der Karlstraße, Amalienstraße, Waldstraße, Sophienstraße haben sich zu dieser Unterschrift bekannt. Une pétition pour ouvrir la discussion avec la ville de Karlsruhe. Les commerçants aimeraient que les lieux de manifestation soient alternés. Wenn das immer in einem selben Viertel gemacht wird, ist das also eine Belastung, die kann so nicht sein. Karlsruhe ist groß genug und es ist nicht richtig, wenn die immer in unserem Viertel da das machen. Das kann man ändern. Près de 100 enseignes ont déjà signé cette pétition. Les signatures récoltées seront déposées en mairie d'ici quelques jours. Le soleil est revenu et les bourgeons pointent le bout de leur nez, tout comme le jardin de Landau. Un jardin à vocation nationale qui ouvrira ses portes le 17 avril prochain. La réalisation de ce pavillon n'a pas été de tout repos. Il aurait dû accueillir ses premiers visiteurs en 2014, mais des imprévus ont retardé les travaux. Le terrain sur lequel est installé ce gigantesque jardin était un ancien champ de bataille. Petite visite privée avant l'ouverture. Son terrain de jeu, 27 hectares. Paysagiste en chef, Matthias Mauder réalise son premier tour de jardin, accompagné de 5 équipes de tournage et près de 50 journalistes. C'est en bonne compagnie qu'il se balade, mais il reste encore beaucoup de boulot. Ces jardins ressemblent un peu à Karlsruhe Centre avec ses clôtures de chantier et ses excavateurs. Wir haben am 1. April das Gelände abgeschlossen, haben die öffentliche Straße rausgenommen und jetzt geht es noch um Aufräumarbeiten, Herausnehmen der Zäune, letzte wassergebundene Decken, die noch eingebracht werden und dann quasi Herausputzen des Geländes zum Eröffnungstag. Les plantes ne sont pas encore en fleurs, mais les visiteurs pourront tout de même s'émerveiller à partir du 17 avril avec les structures montées par des fleuristes. Aus Gartenschauen entsteht Stadtentwicklung, Visionen werden wahr. Aus einer alten militärischen Kaserne, aus einer Militärbrache, das war es ja, entsteht ein hochattraktives Wohngebiet zum einen. Und es ist ja dann auch schon entstanden, ein Sport- und Freizeitcampus, der für alle Bürgerinnen und Bürger unserer Stadt bestehen bleiben wird.
Là derrière sera bientôt installée une grande roue, de quoi attirer un tourisme plus important. Au programme aussi près de 1000 expositions. Objectif, attirer des touristes du monde entier jusqu'à Landau. Die Stadt insgesamt hat sich die letzten 7, 8 Jahre deutlich verbessert. Wir gehen davon aus, wir setzen auch entsprechende Angebote, dass Menschen die Möglichkeit haben, nach der Gartenschau eben auch in die Stadt Landau zu kommen. Und im Übrigen, gerade wenn ich mit Baden TV rede, also die Menschen aus Karlsruhe und dem ganzen badischen Raum sind uns immer herzlich willkommen zur Gartenschau, aber natürlich auch an jedem anderen Tag. Il y a eu des jours moins roses qu'aujourd'hui. Le planning de la réalisation de ce jardin n'a pas été un long fleuve tranquille. Le sol a dû être assaini. Des missiles ont été trouvés dans le sol et ont dû être désamorcés. Des trouvailles qui ont retardé la réalisation du jardin. Les revers se sont ainsi accumulés à mesure que les travaux avançaient. Ja, es war ein schwarzer Freitag, als wir feststellen mussten, dass die Zeit nicht mehr reicht, um die Gartenschau in 2014 zu eröffnen. Es gab ganz kurz so den Schatten, ob überhaupt eine Gartenschau stattfindet, aber wir haben alles darauf gesetzt und die Hürden gemeistert, mit dem Land die Abstimmungen absolviert. Wie wird das Gelände sondiert? Man hat Herausforderungen, das weiß man. Zum Glück, will ich mal so sagen, weiß man nicht immer im Vorfeld, was einen alles erwartet. Aber ich denke, wir haben das gut abgearbeitet. Wir sind mit Optimismus dran gegangen und das Ziel stand immer, wir ziehen diese Veranstaltung mit Erfolg durch. Und es sieht gut aus, würde ich mal so sagen. Après toutes les querelles des dernières années, ce jardin national ouvrira enfin ses portes d'ici la semaine prochaine. Reste à espérer que le sol ait été bien fouillé et qu'il ne reste pas un obus en sommeil quelque part. La ville de Dax-London fête cette année ses 300 ans, un anniversaire en grande pompe dans lequel la ville a planifié les choses en grand. La ville compte entrer dans le Guinness Book des records en réalisant le plus grand bateau du monde qui devra battre les mensurations du précédent, soit 10,08 mètres. Si la tentative de record est programmée pour le 9 mai, un essai autorisé avant la version finale a été tenté. Baden TV y était. Il ne reste du couloir qu'une imposante surface blanche. Une surface blanche qui doit devenir un bateau de papier de 8 mètres. 1 heure, c'est le temps imparti. Un record du monde à atteindre, un challenge qui fait partie de la Daxlandiade, nom du projet de la ville pour célébrer ses 300 ans. Wir haben die Daxlandiade ins Leben gerufen, die aus 3 Säulen Kunst, Musik und Sport besteht. Das sind verschiedene Vereine, Institutionen, Privatleute oder Einzelpersonen, die sich daran beteiligen in einer Veranstaltungsreihe, die mittlerweile 16 oder 17 Veranstaltungen beinhaltet. 14 heures tapant, une trentaine de volontaires se lancent dans le pliage de papier. Pour que cela fonctionne, chacun a un poste bien particulier à respecter. L'équipe est managée par le capitaine Frank Baudin. Momentan ist der Rekord bei 10,8 Meter. Das heißt, wir wollen da natürlich drüber, wollen aber deutlich drüber, möchten also schon die 13 Meter, wenn es möglich ist, erreichen. Sie sehen aber, man verliert bei diesem Boot etwas an Länge. Das bedeutet, das Papier wird riesengroß. Wir haben nachher 330, 340 Quadratmeter Fläche zu falten. Das zweite Kriterium ist, es muss Papier sein und aus einer Fläche gefaltet sein. Après une grosse heure de travail et beaucoup d'applications, le bateau de papier est terminé. 7,80 mètres de long. Le 9 mai prochain, la petite sœur devra être un peu plus grande encore. Unsere ersten Versuche sind ganz klar kläglich gescheitert. Wir sind katastrophal gescheitert. Die Boote sind zerrissen. Und ja, wir wussten, es wird sportlich, es wird eine Herausforderung. Aber man sieht, wir kriegen es hin. Es wird nur schon noch mal eine Nummer mehr. Da wir ja das Problem haben, wir können das Original einmal machen. Und das wird am 9. Mai stattfinden. Wenn es uns gelingt, sind wir Weltrekorder. Wenn es uns nicht gelingt, haben wir versagt. Aber wir geben alles. La ville peut compter sur eux. Da haben wir sowieso sehr, sehr viele in Daxlanden. Die Daxlander haben ein sehr großes Vereinsleben, also auch viele, viele Ehrenamtliche, die sich betätigen. Und das spürt man, dass man eine riesengroße Unterstützung hat und da freuen wir uns drüber. Le grand jour sera le 9 mai. Le bateau en papier géant devra atteindre le double de taille. Si le record réussit, alors Dax-London sera dans le Guinness Book des records. C'est la fin de Solfry. Merci de nous avoir suivis. Pour plus d'informations, ça se passe sur alsace20.tv et baden-tv.com. Tchuss!